kliimakogu on selline kokku kutsutud ühine arvamusplatvorm, kus kõik isikud on eksperdid oma ruumikogemuse ja oma ruumitunnetusega. Ja iga ühe arvamus on selles mõttes oluline, et kuidas me näeme erinevatest vaatevinklitest seda, kuidas Tartu linn võiks olla parem. Kliimakogu on selline kaasamise demokraatia formaat, mis toob kokku juhu valimi inimestest, kes siis moodustavad väikese mini omavalitsuse, antud juhul siis mini Tartu, kes esindavad Tartut erinevate karakteristikute nii-öelda alusel, et oleks erinev jaotus sooliselt, oleks esindatud erinevad haridustasemed, oleks erinevad piirkonnad linnast esindatud. Ja need inimesed siis arutasid läbi hulga erinevaid Tartu ees seisvaid väljakutseid, mis puudutavad rohelis linnaruumi, jõudsid ettepanekuteni, mida nad tahaksid linnale teha ja nüüd hääletasid ka need ettepanekud läbi, nii et siit nüüd kuskil oma poolsada ettepanekut läheb edasi Tartu linnale selleks, mida siis teha, et Tartus saaks ägedam ja rohelisem linn. Täna me tegelikult ei keskendu probleemidele kui sellisele, vaid keskendume ennekõike lahendustele. Pidime siis leidma lahendusi nii füüsilise ruumi koha pealt, aga ka, et okei, et kuidas me saaksime aidata inimestel oma harjumusi muuta. No, kõnnitee on mingisugune selline riba jäänud sinna, mis on nagu sisse tallutud kohati. See koolihoov on väga hea näide selline. Just mitte hoov, vaid juba natuke laiened. Minu arust. No omet, seal on lihtsalt organiseerimata, seal on ju see karupark, eks ole. Mis selle aia mõte see on? Kõiki korraldajad üllatas see, et kui kaasas inimesed olid selle protsessiga, sest nad tundsid nii suurt sellist kodajaliku kohustust, et arutada ja veel arutada lõunapausid, et jah, see on ruttu ära, aga et arutame ruttu edasi. Ma arvan, et siin on inimesed, kes võib-olla tunnevad paljud esmakordselt, et neid reaalselt kuulatakse. See on hästi võimestav kogemus osalejatele, sellepärast see arutelu atmosfäär ja see tingimus on loodud selleks, et üksteist kuulata ja ideid põrgatada ja sealt edasi neid arendada ja sellisteks ettepanekuteks. Me tõestasime siin selle ära, see toimib ja nii paljud osalejad tulevad, ütlevad, et noh, et vaated muutusid näiteks sõbralikumaks, keskkonnasõbralikumaks, võib-olla isegi teissuguste inimestega arvestavamaks jällegi. Hästi tehtud! Te kindlasti annate väga paljudele järgmistele, kes kutse saavad nii-öelda orientiiri, et see on mõttekas protsess läbi teha. Me läheme siit edasi. Meie plaan Rohetiigriga on tegelikult ikkagi Tartuga kui sellise väga eesrindiku linnaga ja kliimateemade suunas kappava linnaga siis seda kliimakogu formaati veel teha. Et muutagi see üheks selliseks platformiks, mille kaudu otsustatakse, mida linnas teha ja kuidas linna juhtimist üldse kujundada ja milliseid otsuseid vastu võtta. Et palju lihtsam oleks mitte midagi teha ja jätkata vanaviisi nagu on olnud, sest inimestele ei meeldi tihti peale muutused. Et mul on väga-väga hea meel, et Tartu on võtnud sellised julged eesmärgid. This assembly has been an eye-opener how a city can be planned and make it smart. So it gives me hope that our climate can have a second chance. And because it's going to be sustainable for all of us, then we are going to have our planet here for a very long time.